يا منور قلبي نورني بنور الإيمان. Allah biterang hati aku, Allah berihu cahaya iman. Terang hati lun terang, buka kandang nur imani. Hati pengeh banceremen, bak meneen si nurani. Hati pengeh banceremen neberi bedeh ya Rabbi. Neberi hati lan bepengeh, neberi bedeh kalam ilahi, neberi taufik dengan ilham, berilun faham hadis Nabi. Neberi mufhum hadis sahih, hadis dhaif belum tukri. Menancit lam yang perleh, ba'di tipele wahabi. Ilmu fiqah neberi lan faham, bedeh jalan dum qaul mahalli. Kitab mahalli sabah syarah, Minhaj fiqah Imam Nawawi. Imam Nawawi alim fiqah, lama tamah dengan sufi. Salah sidra waliullah, mukhasyafah alim rabbani. Neberi wujud kitab tuhfah, kitab nihayah bulan tukri. Dua kitabnya cukup asah dalam sejarah madhab Syafi'i. Menancit lam Fathul Wahhab, Mu'ni Muhtaj Qatib Syarbini. Kitab fiqah lam yang lain, Fathul Mu'in Al-Mali Bari. Bujud lan ilmu tasawuf, lan pamburuh Ihya Ghazali. Sifat hati neberi berji'uh, sifat jasus dan sifat dengki. Sifat batin maksud yang swiploh, neberi berji'uh wahai ya Rabbi. Berterang hati lelaki suluh, Imam tasawuf Ju'nad Baghdadi. Ilmu tauhid neberi lun faham, beruh jalan tauhid asyari. Berilun faham kalimah taibah, yang kagak surah Maturidi. Menancit lam ilmu ma'rifah, muqasyafah dalam qalbi. Jalan geja awliya Allah, lam tariqat ulama sufi. Neberi ji'uh yang bid'ah, faham syiah dan wahabi. Salik buta kedeh berciput, kedeh ulaet unang rohindi. Amin ya Allah, amin ya Rahman.
Puna perkenan ban mandum doa berkat Nabi Sayyidil Akhwan. Amin ya manan berbahagia.